Утюгенные гиги олокуй гигер бирини корогут. Букунерге республике общественной палата тен икиста става улетин тимуктур туголе бардам сюрнен тимуктер кайдактары уоннатон общественной палата иннигер сангосоруктар каннктары. Бүгүн буту хунан жүлле хабит бир буе фиргөле ливит түрдү никел тавастогон сеттени мергери энкелен кепсетиге кыттыя кытын сөп маны тенге васапта пыт агас 924 2 7300 7400 алтта манна мен саналар гытын итылар гытын кааларын. Онтон общественный палата тухунан Джон Саната хайддагы бутухунан биги устар белок билем навет материалыгар көрөккөн. Общественная палата летен тогда сынавы республика дени. Вот, ребят. Мага ирбудах потребляйтере общественная палата. Хин надо лахти ханда, потому что кибарта юхе хатан кибет, вот общественная палата кибарта кенти. А колура ханда вопрос торгули леспикити вон на кайда бахарлы бе. Би улус куда тарат. Ага. Олно. Да вопрос мне легко ладно. Улус хайдарн тухугар экономический вопрос торгам улахан. Где вот тут тута. Легко. Онно кому легендар да? Онно кому легендар. Нага надо лахтар. Киллер народ того говорили, он на блага котте народ из темнир телетенен уйдибем, вот народ анатен телях такин, он на трулах так, кадик так так бу манник бапруга манник бахарех кахептиен кине, ён анатен трур сох так, оле хим бир нада, афристне палата, хам барр нада, он на би хама уйдёк бу ён тюрели ихтаря дебит, кинг билилях курилях жамут улелир, афристне телетенен уйдибем. Общественная инициатива поддерживается у нас? Поддерживается. Я вот, например, в общественной организации состою, потомки государя Химщиков. Ну, вот у нас общественная организация, мы занимаемся своим делом, приносим какую-то хорошую, позитивную идею. Ну, знаешь, что я не буду? Мин булана, например, булрин олонкагын бехасыга гыппыт, э? Би жаңалар бу беп. А буыл булагына Москвага оны Питерге гыттыбыт. Онда беге тон бу улахан ойдырыгы та якынада үллесүппүт. Онотон туктаганы туккка акастабы дактыра, кемебитүр. Энэ кемебе оны орбуттыра. Ну, конечно, своё личное мнение я никогда в эфир не скажу. А почему? Скажите. Ну, зачем? Республика общественная палата, когда там ходили на выгоны. Я думаю, когда мне. Когда на интервью анда. Все. То гуляли обитарин, то гуляли обитарин, не гену лохтан информации, не гену лохан пухти холобор. Ханна попробовала, то гуляли лохтара хэби, не гену ден бихигами холобор, просто джамбит пеппитти. Он не билет бите бите вола бихибара, мы тхэна брешайся, кэнэ тэппал. Кирдев хатан баллар, де пикеттар, мундактар, муниссалдар, собрания ген. Ага. Работает. Если люди работают, если видно, что значит работает. Ага, то ли такой сидер, ага, постоянно коробит, че телевизор каданы, интернет каданы. Ага. Мелер мнение, лерен теллер. Ага, цена в рту чуи, нормально. Власть прислушивается к мнению общественности? Ну, вроде да, вот. Поэтому же он идет, все это для ребят, для детей все делается. Наверное, поэтому и это. Думаете, все хорошо, да? Все хорошо вроде. Ага, Булунский район. Ага. У нас Татьяна Николаевна Асаева работает. Угу. Членом общественной палаты Республики Саха-Якутия. Угу. Но работа есть, на месте есть. Видим, слышим, угу. Принимаем. Так ага. Что вот так. А как, конкретно какие вопросы, например? Ну, у нас там... всегда было, стояло, испокон веков поселок Тикси стоял. Ага. На сегодняшний день отопительные... Моменты прошли в прошлое, мы сегодня неплохо живем, переживаем данный момент работы. А так, ну, местные наши вопросы, сельское хозяйство, оленеводство, рыбодобыча, те или иные документы по рыбодобыче, это квота, выделение квоты. А по оленеводству это заработная плата, во-первых, повышение заработной платы. Это все отслеживается под контролем. Угу. Общественной палаты. Ага. А что можете пожелать новому составу общественной палаты? Ну, как говорится, хорошей работы, чтобы занимались общественностью.
Дыра, сүтігіл үтеу кәлінің болықтың, маңымызды бұд өлдіттір бұдығыр апшасының палата шелендерігер оның оттың. Дек өрін асты бітті. Дәйін жон хен өддіүр болан әрі бітті. Қолын еті қолығыр ғиытылардың көрдіқына хен жон хүн өлір әбіт. Әхеуліғатын білер әбіт, туғыт росарғытын хен білер әбіт. Бұғын төс ұлттан үйкес астағы бәтімілетін сағылағыды. Оны бұл бейес астағы бұд кені отыт кейті білі тұқтан некомиссис кәтерілтелерттен 15 кейіне ұчыдағыты президент. Оны беталылы бұдыр 15 кейі 36 кейі. 36 кейі бұл ұлыз біристебетелері. Оның бұл састағы ұлыз біристебетелері күттанлар білден тұрыр күрді Оны тағынан бе оң үз комиссияны тәрібіп біт бұл раз сөйе қайыз қаларынан. Ол оны бе постоянны комиссиялар бітеме тоқты үрді активны дүгілі әділер. Оны тағынан эксперттар дәнілілістілер. Оны тіме отыттан таққа эксперт тағаты біт. Оның ол рүтінілі әңкілді. Бе біргілі әбіт тоқтар біт сөйсірін жамбытның бапшесіне тәрілтелер болалар. Бе республикеттегі Тоқ бар бап, шестіне палаты, площадка тігір, әлбәқ дүйлігілер бардылар. Ол күрдік бігі 15 бұл палаты мұнян үтті бөт, 39 раз түгірі столлары үтті бөт, 14 бұл раз общественные слушаниялары үтті бөт. Оны тоқ бар бұл общественные тәрілтелері бартын түмемет, республикан негер бар сүрін сұрықтарға, оны тәңі бұл государственны программалары дүйлесті бөт. Оны тағынан бұл республикалылы бұл законнары дүлігіге ме ұлақан экспертін өлі бардан енеті еқынады, ол бе сүрін көрімі күрдік болан асты. Ол күрдік бұтыға қағыстады законы болын, Дальневосточный гектарды тұғына закон болын, бұл түріпіттері петтяқ болуырын тұғына закон, бұл арға түтін бір әдікті әңі үтілді законнар болыныр, оны Оны тағынан бұл общественный палаты білінгі ары ұратыта ген болар. Беге білін бұл тоғыз раз соглашенелі лебаттыған олар бұд, бұл влас органдарын етірі. Ол оны ол ұрамыд білеген беге бәбет бұл общественный палаты үлтімен бұл государственны мұнақ бұл білісті бейтілі әқпет. Бұл Иван Иванович Горохапан олар, бұл Семен Васильевич Кірбағап олар, кені бұл бе общественная палата правительства представителя. Оны тағынан әптенің тоқ бар, ұлыған общественный тоқтары күттігіні ұлы бұд. Оны тағынан бұл общественная палата білеген, білі әттім 76 кеге бар ұлыстарттан, оны тағынан бұл общественная палата комиссиялары үгіз әлбәқ ұлыстарға ғырыттылар. Аңардас тоғыз ұлысқа барамыз бе общественные слушаниялары үтті бұд. Әді общественные стилерге рас қайысқаннан бұ деревне Душа Россиеді болын, Дұрубеді қарыста болын, үнкіғолыр үлелері болын, ұлықтақ бәне қалыми органнары бұны общественные сөйлеттен, төлбелер үлелері, ол оны те үлелерін тағымын көтовар сұйылтын, тоғыз түгілі әмірі мұнықты аты бұд. Оны комиссиялар раз ұлыстың келбет, әтелерге ол орын әлбәқ командировка ғырты бұд. Ол күрдік бігі практически бары ұлыстарға баран местетер ғыдден көпсетен көрсен кәлі бітке қынады. Мәді білін көрін аспыты үйті бұдығар бір жақтар әтті де, жовадық. Бігі ғаналар бұжын жон нұруат ғанатын тұрғыс үті өтті жандыр бұл олар ұқтақтырды. Оны ән бұл үш сөйлілілің кәлем барыңын, оны күтті сөбілі әңді? Мен әтерің үтті тұлғыры сөбілі әбін, оны әді бігі үләбеті сүрін принципі деді. Әпті бұл мәнді олар ашу елдір, оны тұғылы ұқтыра, тұға кедіқі бігі әпшесіне тұқпыдыр, ашеті Туаран жаңа веспеппіс әпті тоқ бар әтігінің ұламыд, даржында бардың келдірәмет бұл бігі республика әптер бағылықты болын, ел түменді болын правительство. Әті жон санатын білектақ кен, әпті оның жон санатын кені түгі ханырын, түгі толқы дұрын, түгі бағарарын бүтінің бардың бігі
салта отъедрете. Он это на тех морах его Российской Федерации не где-то бывает республикан имиджен до которого сильтен улахан улеварда у куда общественная палата на туле такая это как бы манна Дальний Восток табли некоммерческая территория висюрин мунятра сообщества ген бия бу куракуитер бу пыт он это на бу бия общественная палата вот ин аманна Российская Федерация бу Россия общественная палата тир презентация он бу пыт Бума на выездной, видимо, общественная палата была ЖКХ, Солнан, тут у нас была Дюнука Горюйна, директор комиссии, когда месте Термуньяхтан, Манна Бартын Курен, Истембаран, Дара Москва Баран, блин, эти лифтеры ремонт на Ганген Бейни, пилотный проект, Келлерам Биалтаюстен, Тахамильон, Хачин Республика Алантура, потом тут будет слушать это, Келлера Хартон, эти бартельба контролла Баралар. Окурдук Бейни, Дюмут Тун, Битюню Бартын, Тахарам, Он утаханный техпом багровен, бо Эльбах бопрох бо двух полон дальневосточный тайдан на гектар бопрохан дар Российская Федерация Общественная палата улахам муньяга уйтан. Оно то бар госдума депутаттарын барларын инграмыт, оно тугрук столы уйтан мыт. Эльбах мэну сюльбетче раз эби этилдері келдері. Он утон дюхтарын ады болла, бу бихи регион мутон бихиге олорор килимап бутын болла. Да, оно бар не дюхтарын ады. Оли, эльбах бар тек идари. Вот он нуля лихибар бы-то. Бо онкологический центр бы-то не имеет тохты сразу хамсаген сух, он эти тохтамы, интерор самыт, общественная палата на холбамы, даже эти проектирование терды болын, ты тут орды, бьи хачи кордыры, нигенян. Эти не кюнняхы уле эльбэх, просто бьи арды, сетет ерды вэппит. Бо эхэ си сми уле хэттэрэ, билагатсап тебе биркем лирахал булладе. Тохтар подписка, тохтар джахолохан проблема турагди вот были тугун бәлерин тарифтарын детенгәннәр хәтта бу тагыга тоқка ул оны тибеме Москва турсын Сочи турсын общественная палатаның эти сенатор депутат пе ул ул су отыр дөн кайык кадәр сур туты төшпетәгә бер республикатердә эти хуту да районнәргә аның обсене мен общественная палата үләтә тохты хүлдә хуннатын эти авторитетны дөн келек тахтыр дөн кидик мана чистовар бу общественный территориялернән талыллан общественный советтернән талыллан дөн самый активный дөн. Әшеме моны тоголайны тимете һәм бу общественный палатага үле бугытын кымнау. Киһи бәтин багатынан, бәтин баганатынан, бәтин бу дөн тугыр турулларын эре тохтан келе моны үлеләләр. Отон общественный территорияләр төһө кохтохты кыттылар моны бу вопросларга. Аллавыр. Ким халы? Кемерде? Анагатын. Багалста. Бу Ага, остальные вон, бо века общественная палата регионов вотах, то тогда районнарга общественная хвет регионер баллар, вонна ол то потер районнар бутер, та ине электрге общественная хвет регионер баллар. Века та яхан ласка та ине пример, вонна гаста ине электен, вон алтай та ине электен общественный та ине хвет регионер баллар, олор болана та квартолга та бид Табиде галенным тохтулар, муньяхтылар. Ол окурдук. Ол муньяхтан барамыт. Бу мен, бу тохтан общественный палатага, бу нахангалстан на представитель болан, мека наказ, найди депутаттар, накурдук табыт. Найди депутат курдук, олор бербит наказтарын керемен бу общественный палатага, таитереден бит, бу на правительствога, министерствога. На бу бейлгы жылга, мека на самом главное, кто там на попростер, на дикачака, кто бутера, иди тохтен. Та есть там торго, это казимельные, это металлы денег, кто там на костохонга, костан, кто там на аламнер, на дикачака, борту тох пути вытергер, бу на качакатар, бу на бевитер, мы не хтаем пут, ол тоха, общественная веке, ол общественная на десебет, мы не хтаем на бубихи, Тохтар бут исполнительный на балас, тохтаны мерены ылбатаган меха беренер бу общественная палатага на билдерамет бу тайы служение таган бут. Бу на правительство оттан тахалдар, та министерство оттан, икки та министерство оттан тахабуттар, министердер, он тохтабуттар, на бар буттар, на декачакатарга, но ол кэниттен я на генегелек не билен баран, я камсаган тахарын на гамбатыр бу восток инженерин геннер бу полана, ол тут найди так бы резонанс так бы я багар был тайди вянгер найди жанр на который кесе тайди тер было ок это будет тайди нагелек он не бьет на санатан эпитигер не блин я был найди тох тендер из раскачерской тох на бородендер пока то что он тох тут я вот он уже на вопрос найди кашикатор тайди
Ленский найди столбы деньги, найди федерализации, бери деньги, методи качакатар, тайди зросалы, тайди закона, и ты Ленский столбы найди качакакабар, хай стволар, сиддера барон, но. Ол была на почти, найди чагана, найди собственность полохта, он нук бу, ол тайди чагана, тайди собственность, федерализация, бардак поддаре, бардак тохтоб на путен, регулировка на путен метол, дебелигин, ол неге федерализацияға, тота тапында бардақпында сербетін, бәбіт на контролы құткен, оны оланы тіп екен қаңылас кеті. Дәліні басты үште, неге ектаргеме, неге слушание на бар бұта, оны оланы бұл тоқтен болар ке, үнко олар кендер. Үнко ден, неге тілілейті, алдақатта егірхан, оны оланы бұл обсессионный на палаталар, неге тұрғасандар, не білген қанлық, Тоха на Юлуска, МПС Варидан, ол МПС Тереспар. Урку беремя была на Министерство Тереспарата. Сюжете катюйте, документы на кредите, на гад бакулане. Эблигин была на теген гелек, ол на Покровской гед найтиен МПС Габирер. Она была на ББ обсессионный советтер, обсессионный на палаталар. Народ санатын бу на правительствова, ил тагедар камытыгар на етереддер. Оннук тагес визурушей, тагес вино болан. Білген болады, тебе яка на қаңыласқа не білелдер, обсессионный палат бат, эй, на есебе пар дендер, но бияка на кабинет берелік боландар, бұ бігі не бәбет ол коллегия бұтту, топутынны мұғынада тоқ бар, не білдері тағарам бұт, кем қандық да бұпростаға на кәлін не етір осын, орды күрдік бұ тоқа на етағар бұт. Оны не есезу ше бұ обсессионный палаты бар, оны тоқтағанға бұ табиғи на кілерген етіреді бұт. Короче, обсессионный совет тартостарын эви этер боллакка бу республика дына. Жохлары, билген боллан бияка категориялар бу күттәләр. Алло, иште хаин ди. Алло, иште бит. Алло, дарабаларым. Дараба. Бу ге олог уеге нолыс надалак кире бәчә бихи постоянно көре битара улустастан мин бу горнайстан сайлыстан ердеки горовна тарасова ден госслужба ветеринарна тигем. Ну, общественная палата или это Нәхлиенеға бұлағы күтті сүбәсті әңе, Нәхлиенені күтті сүбәсті. Самай олық түн бұпырос, онына ұлыснадылақ. Өссі кәнеттен қас бейді ұлыстан жон бар болан тұран күттасылырақ сейбі түмен үлелері ұлыснадылақ. Оны бін білігін істем әтінне әді ол күрдің сүреттерін де көрдіққа. Мирсидетел даған ұрыққаттан оқыттар жанлар, мен бұыттан бейхәнсе ғылғалай әрілі әлілебіз кейі білібін. Семен Басилевстағын күрді вақса қалылар бағыларыстан өребіз. Ұлыстарттан түйік, қас ұлыстан бар күтейдіңі. Дені етабын, онына бұ келет беттіген өсті күшке үлелі аққытыра дейін сетігіне бағарағын. Маннаттон. Қас ұлыстан бар дейін, дейін болақтан білейін, бұл манда түйет ұлыстан барлар. Әті дарша Апсессионный Советті оның, әті әбиетер болаққа, республика төк ұлыстарға, барта сүйіз бейін татақсы Апсессионный Советтер елінде. Оны тағынан исполнительный органларға, түрді әтті министерстерлерге, арас тұқтарға, түрді әтті Апсессионный Советтер. Оны барытын түміктен әтті қайты 200 татақсы Апсессионный Совет. Оны барытын бейі түмен, кенері күтті үлелеген бұл қамсаға әлімет. Бұл екі састағы бетінің барытын тәрігінде, әті советтерік. Онан әті білігі әппеттерін құрдық, жылы күтті, ұрыйыны күтті, олықты атыр күтті, хебәс үйескен әрір. Конечно, дақынса бұл атақ, онан өсі күзікке үйі састап, аңат әлілі өз састап, өсі күзікілелерімен Антон, бұлас төгістері өттін. Онда күшкөлі лирігер бұла бұл муниципалитеттерге ден закон тағыры қынады. Отчаны бұл бігеға нәлектерге бар, обсессионный нәлесеветтерге де полномочия бар болды. Білген, полномочия бұл бігеға бар, оны табиғи таққан обсессионный депалаталар ол тұлықтарға тәген нәлектерге тұқты бүткен. Нәне бұласқа тағырар өт. Онда дай законы тұқ Сәп, аға, күнді өзіптар бұтаттың бейі кілгас реклама бар, ұлқынетті кәпсетивідің қаянды халғық бұт, бейінігітті бейдге болдың, олық ойығын көрін. Әғеге олық ойығығыр беріні көрі олар оғыт, Апсессионный палата өлетін туғынан кәпсетті бет, кәпсетивідің салғы бұт. Оттың
общественный контроль дем бар эхека. О булмочи это бар. Бетте общественный палатага. Онда булактан бу холовор бүлү белгорунугар биле эме резонансный жылы була депти. Бетте бу космостан ракета эттиктери түгеннер бу бортун тахар ден. Оно төбөккө үлөдөсүп кети оннотон кайдак бар бутай. Биги бүлү улугар ити вопрос турбута ыратта. Олкудук аңандас бүлү улугар эре болбакка бу промышленный сайдытынан аспытые биону салтону сылдырыттан алмаз костоонуттан. Онтон кенники бүлү улугар газ костомутун кенне эми экологияга жайы биринге дылычы диккентилле илик. Онтон үхүс Уэрхан Бокпуруханан биолог докторугар ити ракета тобоктору түйүтө. Олгунан баран итине биги улуспутугар общественный совет үлетин 2014 жылга билүү беле улустарын экологической формуттан агалабыт. Оннан урбаттан үһө билүүттен сунтарттан онна бу билен тура правительствотан онна общественная палататан тенер ол форум үпүттүрө онна түйөт улус представителлери онна билүүгүлелир билүү экология деген общественный камсаан салаачылары Владимир Иннокентьевич онна Никита Девичта белерин саналарын этиммиттере онна онно биги правительствага эми суруй буппут маны таганнан оттун быйыл ити Роскосмос кытта себестен ракета тобоктору сас түспиттере онны мие правительствоттан общественная палататтан онна улус администрациятан комиссия тыгарулахан кетен көрү мониторинг ытыллыбыта онна холор бо общественная палата ики члена Петр Николаевич Николаев онна Ольга Михайловна Андросова сыдиспыттара ол чинчилер тимиктеринен хагыкка материаллар такыптыра онна улахан радиация Уақтен уға, қарға, салғыңға, үйнеге ден бұхар бұттыра, іті ікі түгіл ұтылынна, енігітін дағаны іті халғы барықтақ. Онна ұттын бір дікті оғынан болыр, қолауыр самы ұлақан білі ракета тобоғын бейі бағылық біт Сергей Николаевич, ұйқұддық даже бәтін кабинетігір ұран ғылды бұта. Онта ол тоох билигин билютага краю ретер музейга залага турар. Онна оттон кетен көрөчүлөр учёнелдер тимиктеринен кандык дааны радиация хох ден. Аны кис ханиска медиктер кетен көрүлөр бар бияха. Улус главный браха эмитини бигер кетен турар. Букен ники хылларга колор тең онкологический ырылар элбеһендерин теңнен көрүүгө улахан тоохтаганы жайыху курдук ден ити медиктер этелер. Төп Петр Николаевич оттон хыжыспыкки көрбүт иле каракканын көрбүткийин деп үйтерем бере. Атын мен тохтен айтып барам. Быйыл болгону беги бастан туран оголору кытты кыттыгынаран улахан экспедицион деп. Тохтен. Нүчүлө тэха последа макаде. Бу манны төт бүлүү беле кулдустарын оголору кыттын алдылар. Үчсе барда 200дан таксаа кыттында. Оно бүгүн жетилер де экологический контроль де. Оно тоону сылда халын этигер, агоону сылда бүтүлөргөр, бу экология камсаганы болоргөр, кыжык общественный контроль именно бу экология бар эте. Ол оно үчүн айдар общественный бластаны бир хутурук болгондар кыжык айга тухугар кисибиттер. Онтон билген болдон хорор деген бийик рабит общественный бетер. Хайыр күндүк, үлелер күндүк, булас туспөлөлөр күндүк, учөнөттөр эми туспайдыр күндүктөр. Ол аны бу Холбурге ситимдерге ден бу Үшөбай экспедицион ордубут, төт улуу соголор кетинлер, кине булдан бу бүлүттөн агылган хунтарга тие дөдүлөрүн көрдүлөр, үйрөттүлөр. Аны бу мына экспедиция кылын ай дүсү болду ие. Бу мында бие кетин бар бу кичи бу онкология үрөтү бар ден этелдер. Ол аны быйыл бихине бу экспедиция медики физики ден медик физиктен жөнөрттүлөр. Бу улуна кинилер как раз бу онко ырынын эже жөнөрү те кетен көрөлө бирбикилер дек. Анан аны бу ханга кайыска дек. Бете. Вот. Аны таанан бу экология түтүнө контроль түтүнөтөр булык бу газохимия данныгар эме биетин күстөлөнү пупут дек. Жигине аны улаханда кеме эти семейине түтүнө улан барбатары тең мен ана
үшеуленің пыппыт. Онна кулын тұтары 60 күнігер бе, онна бұ хэбэ хуақ демет тон бәріні өміппыт. Оны олан дүсті тағынан болдана мұс ұстар басты күнігер әме мұняқы пыппыт қолы бұра. Вот. Оны тағынан бұ кем әппетін күдік качекат кенігер әме күттіс пыппыт бардығар. Оны манна хүрінен әттіқі экология бұра кәнікінен тұн көрдік политикалаға ғыз болды. Контрол кенігер. Онын әте түтігер білім анны жоны қарда қарарыға деген атын әме мен бір бәм индивидуалны жоны күтті. Үлені күттім де қайып, қырыла. Атын жоны әме туғанар деймін? Да, атын жоны әме туғаналдар. Оны ғорады түгер ұлыс депутаттарыдан да, аны олықтақ нәйленеттен да, аны бәм әне өті үті қытанық ұрақан тұлдарын істен тұрдақпын. Маннық тені тұқы бұл ғорадады, бұл мұсыстығы қағылыны түгер бұйы болданы экология кесе бұл бұда. Оны бұлдырым болданы, маннық тені тұқы бұлдырым болданы бейі депутаты бұд апшестерінің экологическа контролға деген қоқының бұдтыр, республиканскай. Онын бұл білеген экологическа контрол дейді болдық бұдына бұл 2 CS резолюциятын, экология резолюциятын бейі көріп тақ бұд. Оны бұл резолюциялар ұлыналарғыр бейі үйіс астап апшестерінен палатады болдың, оны өлелі яқтақ. Оны апшестерінің контрол білеген бар болдық. Оны апшестерінің контрол білеген дегені бар дегі. Ағай қылағаты ұлғанның әйті ватсабынан да болдың, радиондан да болдың, жан ұлғанның әппәт әді. Оны күйі, манны күйі ден. Бұтын ғұрақ бады құды көрі. Ғұрақ құты. Ғұрақ құты құды келдерді. Оныттан білген болданы бұ манны керге, манны жасқа, ұры хептақ қатысқа, хептақ бейде. Бұты көдірілден әр, оны айылға қырысталуы министерстеу өті береметегер, оны хепігер, оны хепке де қайып, оперативна да, нючалай тақы ме. Оны Құру еңірін ер, оны бәтін инспектордырынан беребек оңы тұрық, қайыр оның. Сөп, бейіқа, күрәштір бүкітті ғылар, алу, істебет? Алу? Алу? Кеу кәңден, аңырым? Кеу кәңден. Үйті әбінді? Үйтін, үйтін. Істебет? Істебет, аңырым? Алу? Істебет, аңырым? Кеу кәңден, бұл қаңыластан тиді біт. Бұл Ашистанай Совет көлілер жан. Аңыра не? Ашистанай Совет көлілер жан мүн көрдің құна бары. Хаастақ, пенсионер, жанныр өлілер біт. Бүдіңіне құдығырын тұғы бар. Біз сұрақтарыптан қағалын өлілер энтузиаст жанныргі. Қайдағыма қамнастан өлілетер көлі бата олуда. Енді кемен пенсия хабит. Не тухтягнал ахати где? Общественная палата ген Российской Федерации, мы Россия Общественная палата тен члены булар мен Севастьян прямо с Конго грулла ген это бу хам на гугуле, но он нам ран манна бьеха блин бывает бу республика халаты тен тутен лхам поддержка бардине тех пен барован, то где така рукотвое кадик бу манна ге составили лирика дилеры вот трахуате блин бу общественный центр ге бьет ухту лхан бәвет центрдан не бит, оннан ардыз апшестенері палаты болбатақ, атында апшестені территориялар кәлін мұнақтыр кейінден не бит, бәвет заллақ бит. Аны тұрым білген аппарат терілінне, әпті ол аппарат бес кейлақ, әті үрді ұлған көмі өңі болыр. Оны тағынан әтекім барымын, вапше бұл маңын епіттірі түхі бұлас істеріген. Кәдік бұл маңын жәнеттіққі Бехиха республика бітігер бұл апшестіне палаты, үйлігі келдер бұл вопросырғыр Тұтты да болбатыр бұғарғылар, ұлылалар. Оннар білем, бейес ағалы біз сағаны маңынғы форумнар өтіміктерінен бұ бейеқі маңын республика департаменті әйтерілі біте. Бұл поддержке ол департаменті әйтерілі бар шәйдеті ғуақтен кәлін туғынан әтет ғуақ тәрілінде. Қалы министерство по развитию институт гражданского общества ден, правительство, по шәйте ғолбиячы зампредді бар болға дейді, білетін ме Гуляев Михаил Дмитриевич үләлі әйдер. Әтет түнім бар түнім бұл общественниктерге ұлахан көмі өңі оңғылылар. Оны тағының бейті ресурсының сентіндері тәрен, әті маңына петірі ген құлыры регистрациялырға кенен, білім бейтіне толыру көмені оңыр обыд регистрациялырға дағаны, онтан үлелерігі дағаны, отчеттері барды көмені оңыр обыдлар. Олдың бұны общественниктер босқол әлілдер. Ата бияқа, конечно, олыс әдәдер бияқа ұрыя ғаяқтар, олдың бұл біліңі үйіс состав кәйіне балайды әдәр жон кейділер. Кейділер ден, аха. Сөп, бияқа көрәшілер бүгітті әлір. Алло, істебет. Алло.
Алло, Истевит? Да, здорово, здорово. Здорово. Замышляков Михаил Никитович, Истевит. Алло. Эп, ага, Истевит. Ну, вообще, двух пар. Федеральный хоккон бар, республиканский хоккон бар. В общественных палатах, а в общественной палате Российской Федерации, ну, в общественных палатах. В Российской Федерации. Но полномочия это ворота, понимаете? У меня полномочия контроль, общественный контроль день. Ну, была она, был меганых пар. Вместе тигр, джоннер, то клиенту гамматтер, где полномочия уже. Хокуна, ахматтер, до, бедбеттер, до. Он и в гарих каваляте. Джонген, общественный телектелер дигинду, а ветер бусибелер дигинду. Общественный сибелер. Тухаматтар дигине. Общественный контролок уйдяхать и твоите. Алло. Ага. Общественный сибелер. Общественный сибелер. Касару йона айвалдар шуннук. Мин бэйм тон администрациялы дигинден но... Чехэп, эдерти бит? Ага. Манна уланы дигине эти ункулы дивипит дивастан. Басичаска. Ну, бидигин болданы дисы... Дигне төлбелер күскөлөдөк такта бие хакария. Дигне төлбелер бир балдар юридический статустары жок. Манна дене така. Оно бу общественный советтерге да болгон дигне бу төлбеттин керек такта. Кравас дегенде. Отакас биди деремне төлбелер балдар балдар. Вот төлбелер бар бул. Вот төлбеттин активисте керек такта. Оно төлбелерин же бу гражданский бу активность нелинин же өрөк кетаганга Тихерин тупсараханга инкине же күшкөлөдөк тактыр. Онда юридический статустулуктан биле финансовый даны токтору даны тупсар дек. Мен хакыр кинеги төбөлөргө ден туспай гранд көрөр, токту көрөр. Анан бу төбөлөдө күшкө бар даны общественный контроль өсү күшкө бар. Себеп онда өлөнүктө итек бар. Жыл өстөсүн контроль төһө туганагы онда төһөгө эме востогун жийнигитте үлөсүп кетти. Ага. Мен өлөнүлүктөн Общественный совет, он общественный палата члена Болобын, Савинат Николай Николаевич Тен. Общественный контроль, Лен Лугугар, бу Ангардас, Тох, Алмаз Хустовна, Неуби Хустовна, Болбака, Баратыгар, Кирстегеллар, общественность, mm-hmm. Нехеленне, Бәтет Ибопруху, Эме Адебриадыр, Бәлере Тұрсан, Бәлере инициатива Котоған, Маны көрюққа, дүні көрюққа, контроллуққа дейін үлдіған бәлірі активный дек күтталар. Етінде, Алмаз Хустоғынығы өлен ұлығығар, үз ұлақан тәрілті үлілігіддер, так Алроса, бекіне мұна үлілігіддер, так етінде оланы үлгай кете үсті әпшестеріне проверкені контроллу ғалава бәті бағылан көрілен үйде баран контроллур бүгүргеме бу апрель ийге баран эме контроллаптыра мана эрге алмаз аны бара алмагы хосутерилте бар ону постоянно эме контрол олоктонор идиндесе бир вопроска бир участокка суд судтай көңілі нәйленеттен көңілі ұқ кейірен үлілен кейірен бар біттарын оны тоқтап ұппыт. Так, оны дөсі білейін... Бұл үшісті отыр орсан болға, де? Аха. Аны тұран туақ Востогын жерінлер үлілі біттірі үже бұл үйі сылы болла. Так, еді бапыросқа болған маңнай кенілер нәйленені кітті кәлі сразу көсі біттірі үлен ұлығығар Көрсі біттірі, онына туық бұланын ақтырын, барытын көтсен, бұхарын бер біттірі. Тағы онына оланына, әдіретті дөтті үдді әлбәқ активіней позициялақ болан тақы бітті. Күйжағықтар дағыр өссі. Әдір жөнтір орысты, да? Да, әдір үшудалар, әңін, онына нәхелене оқты оқтыру, олаттар, күргіттар, үддіғын Оното билилерин каддар кеңетеллере им болу олин. Да, олин болланы билигин аны оскола олоро. Оно сун билис кластар специальный эти вопрогунан түет
без ого жарктана хаджар. Оно волланы Санкт-Петербурга, даже бәлерин, үлелерин, көміскүй баран, көміскүйен кәлбіттере. Шөп. Аны тұрақта, дөссөм аннык. Иті Восток инженерлер үлелерігер, так, тоғы он ғылттан мен үзе іті обиекі хаджабын, ұрут земельне комитеті үлелебітім, ол еген ұйайы қасты да даже баран. Онда кинлерге толорон перекелечивет фон радиации. Антон, бу востогини жериндер курук эмия общественнаи истеллер. Кайылларын ижевараларын кепсети болбута. Онун бара аргынлар да каяндааны хөрөй бир кий болбака атынатын кейинде. Аны кылдыктарын нүктен муньякап беттере бир кийини жибакет ханлык баарар кырдагаста болдун. Өлен олықтауын, әдер де болын де. Оны Востоқ инженерлер, ұлынанлар. Олады общественны сүйбені істерлер болады. Істерлер, ә, істер. Істер құрдықтар. Әріп, Николай Ашбияға әрен кәлілер. Әрен кәлілер, оны істек қонтың халық қықпы, әріп? Жәріп, аға ұста. Алло, істебет. Алло, істебет. Аха, алло. Үтек әрінен? Ха, үтек әрінен. Мен істек әрін Үйтөй кейінен бұл қораптан. Сәп? Үйтөй кейінен қораптан Людмила Сипцова маңныктен әте менің небіне ептіттірі, әті келер біттірі, қамнаспе қанады ден. Мен сұйға дейбін, қамнаға соқ үлелі, қамнаста үлелі атақтарына кеннер зависимай болалар. Ол еген әте қамнастерні сұйға дейбін, онына маңнык бапырастақпын. Эти митинерге народ тақсарды. Народ менен етін істерге ехі общественная палататтан представительнен кәргәтші дұ. Оны білесім барығын. Бағы ба. Сөп. Оттан айданлақ түгіндерге әтерге дер пикеттер болашылар, митингер болашылар. Пикеттер, митинерге общественная палататтан күттігіні лавыт. Бұяғанда специальна комиссия бар по правам человека ден. Эти комиссиялары түгінен күттен, оны тағынан әді митингі де күтті ашылыр, ең әді тұспа мұнияқтар баралылар. Кенеріте, оны ол мұнияқтарға білі әтілдіпет мәккөрдің вопростар бартын түмемет бе, оны гүлі әтшіпет. Әтіне мен әтіяқмар бары дүргі пұлы, білі Ленскайға сол қабылдыңтыр, ұлған айдан тақсы бітеге. Ол оны мен бе мәнтін бапшесіне палата баран, оны непосредственно бе площадка бітігір, бұ республика халалтыты, федеральны халаяшылар бітіні бары түмсеннер әті вопроғымы бұғарын тұрыпты. Оны бе әті ғыты вопростатын туыры турбапытқан бар келімбет берге өлелігін берге бұғарсалы. Роданы бұны родыны, әті общественный контрол туыны, мәне үйті дебер біттір, ұны бұ коллегалар біт әткілер дей. Мен мәне ғаяқтылы просто әтемете, бігі мәне бұ тоқ бар общественный контрол бір әдігінен, бігі комиссия біт, бұ тоқ бар деддомнар бартын бір әбек кіләйіп біт, оны тоқ бар сұйғала қалтылар балдарын. Әпті, әтіне бір әбек кіләйіп, даже бұ декуска көрек көбілі аварийны школлар, интруктурын бір әбек кіләйіп біт, ол түмігінен дәрі бұ көрет администрацияты, оскола детін атылыған, ол аварийны школы олары көсіп біттірі. Әптеті ұлған қамсағында тақсы біттірі. Әменен қатшығы бұ бігі комиссия біт, әме әлбәк бір бекін ұлысырғы дұйып біттірі, мұны дұйып біттірі. Ұлған қандар өні резонансын туғары бар болығына постоянны комиссиялы, постоянны көкіттен алылар. Даже бұ дұровай оғылар астырын бір бекіләмет, бәбіт рекомендациялар бұдың бұ правительства, министерство образования кенкілдерін тұра бұд. Сәй бұттан маңына күстік бұпыруғы тұрып бұдай, ұлақан қалай. Восток инжирин үлейір, бұ разбесатыны өтер кәмегер. Восток инжириндер туғынан масинаның тағылар әті, не бұл бейі. Оны оланы қаян дағыны ағыр, өлеуіне ағылары ғар, әрдеттен әрдетелер. Оны офисіндей контрол жатаққан онына бірбекелер масинаны. Специальный приводдар мен, онына қат түрі айы атынатын туақ бәрбеккәлейді. Ол көддір үйтінен болағына үйбі бес қону көддірір. Үйбі бес отут. Бүйік үлгі сіргілама барау тұлкеттен кәпсетті бүтін салғы құт үйдің үйкел 9-10 сәттен нөмергерен кәлін кәпсетті екіттін. Апшесіне палаты үлетін тұғынан ұлық өйегер бері кәпсеті олары бұд, кәпсеті бітен салғы бұд, отты маңына бігі қам рақ жаңыл ұғыттан. Кәлен олар ұқырдық бұйыл еға
тергедер кысты кыргаттыр өскө өрттүлөр. Иван Иванович багалыста манна кашшесенной палата кашшесенной сүбөтө өшөдүк. Үлөлөтө уна тока кыттыстай. Я вас татандыран мен жаңыттан биристебитэлбин. Жаңы общественный советин члена воламын билин республика общественная палата дигар албияр председателбин. Анан хото дойдуттан дүрттахи воларын бүйтнен общественная палата иңнарахнай тамнах мероприятияларга ол куддук. Общественная палата пленарной мыннахтарыгар воннаву республика сайдытын сүйтбәу тут воны биянсыларга ден стратегия проегын жүлдәхиге. Оны тағынан старейшиналар үддікі советтарың үтті қолбағықтақ общественная палата мыннағар артика сүрін бопростыра сайдыларын воны бүгінгі значит, другун тогнан вопросы. Джон Иннигар Курлдер вопросы. Бу составка Малайда Куйске. Турору нула демин бэям. Ағавын ол күддук. Олывара тезисна этар гэрэти идвит пэхлаха дар бирвэм эт кара күддук. Ону этар боллаха бастатан тұрон бихе котугу завоз вопросы гарар. Бар проблемалары джүйлэхэн. Ону контрол бэрэдэгэнэн көрэн тұрабыт. Уаннаты бу котулар манна жөйттік білігіт, мұнда бұл олар ашылы менді коллегаларым. Тағынша 902-тағынша 10-сылаға қотығу ұлыстар, арктическі ұлыстар, стратегийескі сайдыларын комплексный программа деген ұлылан тұрар. Ол программа тұлғытын дейге мен бәйбіт пленарнай мұнақ бітер көрен, бәйбіт көрілер бітін әтейлер бітін әбей келдерен, ситарет олару бұл правительство, тұбыласы органдара... Өл бәғі текел бүді қолуыр әттүйттен оны ол программа төйтегі? Ол күддік мандық. Сүнінен сүрін бапросты деген қоту транспорт, завоз бапроғалар бұлағына транспортный комплекс бапросты. Білген ұрқу күдіған 12 миллиметр көппеттір, решной транспорт үлдеті олақ кестел болады, балайды мүлттөті, оның білген тағағы қоту Масинанны дейі бапыра. Масинанны дейі бапыра оланы автонзимник нада. Ол автонзимниктер сайдылары гар. Оны ол суал инфраструктура тігар. Оны тағынан бұл республика айдығдың стратегиескай оланы гар керен тұрар. Қотығыл ұстарға даже олақ ұғатын бұл мұра өтігіттегі тұрар морской руку порттарға. Кығыны бұға, біріне сайыны бұға, сылы бұға круглогодичное действие денсу, ол тут это мне корреллен тұр. Онан дейте, бір бапросы кейнам ұлағына дороге артики ден казионны предприятия тәрлеуті, 2-13 сыллаха, 2-13 сылға білінде керке ата ағасы ұнан кайын тейбәкке. Ол тәрлерігер бұ икке қалымалуға тәрлеуі. Умнулаға албыттыра дейкпін бар бапын, олган амыран кенілдер бұ составка кейтбәт әқтірі өтуі, қазуынны предприятия ұлыстырын составы бір. Ол күдің аллар қалымы, оның отты қалымы. Ол де кейтбәт әқ ұрақаттарын бұйыл болан аспыт. Аджағайда ұрақан қағындағаны өйдімәт ұрақан күстік аспыты көрде оның білдіретпе. Оның неке ұлыстар бұйыл күттің правительство жағайтынан Бір ұлықыма бұрыс бағыр кәндікке, маман мұғын бірәдігі ұлық қостағын, өнна реализациялағын. Иті қаңызға тұғар бігеме бұл общественной палаты күйіскілі әлісті біттен мен тол күйді бұл. Иті ұсқағаны дейін, ітіні бірәдік дейінге, іті бірәдігі талбыт іті қостағын, контролы қостағыны бірәдік дейінге нормативна, өнна законодательна актор ұлылық тақтыр. Российской Федерация Госдумаға. Оны бұғы жөмміт Госкомитет по геологии. Оны үлтіменттен Прокопия Владимир Михайлович бағылықта постоянны комиссия. Сокон бұрайығын келдерін Россия жөр бітір атты. Олған омырын бұл проблема. Сақай рәйірін кені болбаққа. Бүдің дөйтігін. Проблематы болырын бұйтынан қанды кәрі итінде интересті ақ күстірмә
диен мен толкуйдугун, но тогда доктор жанлык тегеп сетемин, пока хам сабак турар. Анан деге башчысына балаты сүбелем барамыз. Дойдубут президентигер Владимир Владимирович Путин атыгар ван общественна балаты халтыгар. Ыңры хуруктен дүү тохтен обращение төрен турабыт. Ол түмүгөр диен беге агыбыт бу лицензия Беритен, Россия, Лахарыстовое министерство, да, бобеге, геология, недропользование комитета. Все, Иванович, бибримет, о той кугас, олихим была на манна, эстафи, Пантелеймонович, кернолдор, о тот... То есть я лалах дойду голор бу пухнан хоту хоту мир волна. Ключевой момент да. Дурубе харста волн тугавар. Он накат дурле. Твох эти регулировка лагни спана ден. Во хостахан бо вуди молатах. Билиген и ты хостахан тен ки бидуп хатчича на идар харманнер ирткиер. Легальный урок надо. Легальный урок и вали самый главный спана и ты хатчи хостам мут улустарга бюджеттеригер налог выгнан киден. Бары жон тоханыр гарты жоттун бары та. Ага, жотивет нитин нетер. Баста. Аргунов Стай Пантелеймонович тем амалу там представитель бин общественной палаты. Мен общественной палаты икке камыга ялалатым. Магнага камыга ям биле дороя Кыргызстандын кене. Ону вапыттах дороя Кыргызстандын амы бике жасалая чыта Егоров Иван Яковлевич итер. Анна беде сөрим бапурастыры же жан тұрғырсыздың ол бапурастыры. Олақан апшестеріне эрезонанстыры, олар бапурастыры көретелі біт. Девал күрді қамын олақанның бұлғын сәп бұл анкалығы жескай. Кейін тұтылғыда жан олақанның бір кемге долғытан үнне, үбіләйінің үнне параяғыңын, табылы баққың үнне бәкке. Оннаттан білейін қамсаған тағады өтекпітін сәп. Онны бәу апшестеріне палата атыттан бәбіт әті бітін барабыт ұстываға, оны тұту министерство әтігер үлпіт, аға республикатың жыны әргені, сәргеті маңнық бапыру, үрдән тірелгілдер онына істірер тұрасалар дек. Икі сұлақан бапыруын аттын бір кемге, икі ғылағата бұлы әм суағаты, әм тірелттәлдергер, именні стационардарға ден. Онна біле ханға қоғын госзакупқа бұғытынан келбіті. Онна көйәпті өспәк көйт балығалар әмә оқал бұттыра. Үті ситуацияны бігі ол кәмге бір ұтасты біреседі датчикаваға құры-құры емұт әйеліге реті вапыру ғаразы көндірілі бітті. Онна дағыны атын вапырастарына әлбәқті реті маған әтін ағар бұттыра оғы халыға, осколаға ағын, ол туақ олыбыр дөрі тағабыт астарғыр стандарт суақ болын ол осколаларға дисаторға көңілілімі әтігін жәрді. Не вапырастырғаттан апшественной палата қамы етігірді вапырастыры көрім баран бебәбіт әтебітін оңырғып бұл. Онтан үті білігін апшественной туақтырғы түлдер қамыға яғы бар бұн сәветтергі тұрғанырғытта. Онна темет әтінің әлбақта тоқтатылыр әтінің бір сүрін вапырғанын бігі қамыға тоқтата, үлелесті қамығалары күтті. Оннаттан жонды үргіған сәргәқсі елдер. Оанна оттан опыт атастағытын бұғытынан, семинар бұғытынан, ұрақ ұрайынырға форумда бұғытынан. Сөп, Истар Пантелеймонович. Оттан олық көп көрбереме қалылы, оның бұл түмікке Семен Василевичтан бағалысты жа бұл түміктер кәнілерден тоқ бұғарынылығ Саға республикадың хоқуының үйді білім бұғытынан білеген үйіз састап, алтын отта кейті өзі талылан тұр. Бұл елдер қамыт тұғыны жағылынан бұл хүрбе бәс жығыла, бұл хүрбе бәс жығыла деп бастап кетір әйін мұнжақтыры болықта. Ол мұнжағы тәрерге бұл талылы бұл жантын 15 кейін әк қамығыға үлелен бұл бастапы біленәрі мұнжақ Hanya kepada tiadaan orang kuduk beli orang tua total tak kini talalar beli talal lewat. Hanya kepada tiadaan hildarkan hidupek kini hilduan hidupek kini hildarkan arisis kai urang nak absesanai teritoritan hilduan malah na respublik ketam nak absesanai. Okey, bagaimana urulai?
общественная палата Барта хүс алуанча заявление кейбіде, общественная тұқтан. Антон Алтонфта кейіне талан миллион үшіл көлілі яқтақтар. Тон кендер хүрлер халатшылары дәртті бігі үлевітін салгы үйталларан ада болу, общественная түмін ада, бігі түмшілік болу, тақы түріс көлі көвіт, индікі айдетігер күс көлілі яқтын ада. Шөп, күнді өлжеті маңын бүгін күн беріп текелер жетті арылмақтына, ұдан от общественная палата бұлас, онына общественная тәңгілілер түйін қол бұрығыр үлліқтағы теханы бұд, онынтың ханас астапқы сетейлері бары бұд. Аныскай фирге көшіқа дере.